Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi i Mardi, e nou koz en size lasante, e ozordi nou koz Lazournen Enternasyonal pour bann ners. Alors, avek nou, nou envite se Madanm Marie-Antoinette Hoareau, ki Principal Nursing Officer kot Minister Lasante, ki pou donn nou en pe plis detay bann aktivite, ki rol, ki valer en ners kot Minister Lasante. Madanm Marie-Antoinette Hoareau, nou pe koz lo Lazournen Enternasyonal pour bann ners, e sa lannen osi, i annan en tenm ki zot in vin avek, se Voice to Lead, Health for All. Annou koz en pti pe lo sa tenm. Bon, sa tenm ki'n ganny swazir par Konsey Enternasyonal, ki zot swazir tenm toulezan, pour fer nou reflesir en pti pe lo nou rol konman bann travayer lasante. Sa A Voice to Lead vedir ners i toultan annan en lavwa pour son pasyan, pour gid li ver lasante. E ler nou pe koz lasante, nou pe koz lasante fizik, mantal, spirityel, nou tant pour gid zot dan tou zot domenn, ki an prensip nou dir sa en lasante zeneral, pa zis ou'n vini ozordi ek en latet fermal, ou get zis sa latet fermal. Bezwen get li pli gran ki sa. Parey nou dir ou screen antye konmsi. Wi, an Angle nou pou dir en holistic care approach, konmsi ou bezwen get li dan son totalite pour kapab gid sa pasyan dan son demars pour son lasante. E Lazournen Enternasyonal pour bann ners li menm, son dat i le 12 Me, ki osi laniverser Florence Nightingale. Sa lannen zot pe get lavwa bann ners atraver sa pwen Health for All. Be ki valer en ners? En ners i annan en gran valer konman en profesyonnel. I otonomi lo son own, vedir i bezwen fer son desizyon baze lo son letid ki'n fer pour li kalifye konman en ners. Vedir sa ners i toultan, nou dir sa, i dan sa front line, i dan sa laliny devan. Pour li kapab koz pour son pasyan otan ki posib, diriz zot ver sa profesyonnel ki zot bezwen ganny sa latansyon. So, an prensip, mon pou dir ou ners i annan en gran valer, akoz ners, ler i ek son pasyan, sirtou si pasyan i dan ward, i 24 er pe vwar son pasyan. Sa vedir zot bezwen ganny respekte sa bann ners. Nou demann en gran respe akoz si nou napa ners, i form par sa tim. Ners i tousel, i pa kapab travay. I bezwen en tim lasante ki nou travay ansanm. Be i enportan ki li i annan son rol ki i bezwen zwe ver ou lasante ek lezot profesyonnel. Akoz si ou get konmela, kanmenm nou dir ners i annan son valer. Nou bezwen get li pli larz, en profesyonnel tousel, i pa kapab gid sa dimoun ver son lasante. Nou bezwen met zefor ansanm pour travay konman en tim. Sanmenm sa ki nou pe sanz en pe nou bann mannyer fer, nou bann mannyer war keksoz. I pa sipoze annan en lanvironnman ki nou blanm enn a lot. I sipoze en desizyon korpore ek lezot profesyonnel pour byennet sa pasyan. Travay ansanm, la nou pe gete, sa vedir zot rol i signifikan. Definitivman, nou annan en gran rol signifikan pour zwe vizavi lezot profesyonnel. Me ki zot kapab, zot ki bann frontline nurses, zot ki la devan, kwa ki zot devret pe adrese, kwa ki zot kapab adrese zot? Konman en ners, annan serten laspe ki nou dir sa ou scope of practice ki ou sipoze kapab fer. En fwa ki ou desot sa, ou bezwen pe refer li ek sa dimoun ki sipoze pe vwar sa pasyan. E nou pa pe koz zis pasyan ki dan lopital, ners i partou dan lakominote, kot ou ete, ou reste en ners. En ners, ler ou get li, parey en manman. Li menm li, i en parey, i advocate pour sa pasyan. I en teacher. I annan ler ou war li pe zwe en rol social worker, eski ler ou refer li. Ou annan en gran rol pour zwe, i larz. Me sa ners i toultan bezwen pran kont ki annan en limit ki ou arive, ki ou pou bezwen refer sa pasyan. Ou kapab entermedyer pour sa pasyan. E si en pasyan nou a serten profesyonnel ki ou war i pa satisfe, vin ver ou, Ou bezwen annan sa pasyans pour ekout li, epi pour kapab al advocate pour li ek sa profesyonnel. E bann ners osi, i annan bann ners, sirtou bann frontline, nou tous bann frontline nurses, i annan letan ki zot ganny agrese, zot ganny atake, sa parey nou kapab dir zot ganny konfronte. Eski i le ka kot Minister Lasante, akoz nou konstate i annan de group ners? Mon kontan ou demann mwan sa kestyon, akoz de plizanpli ners i ganny agrese. Annefe, la nou pe koz lo ners, i en pe partou bann frontline worker ki travay ek ners, zot dan menm sitiasyon. Me selman la topik i lo ners, wi, zot ganny bokou agrese akoz i mank sa kominikasyon, mon pou dir, parler ant sa ners avek sa kliyan oubyen pasyan. E an menm tan, i annan sa bann agrese ki vini, se ki lekspektasyon piblik i vreman o konmela. Ki fer ki annan sa konfli, akoz parler nou annan staff, napa ase pour kantite dimoun ki vin kot nou. So, si ou pou pran lo nivo casualty, lefe mon annan sa loportinite la, bann mis i vreman ganny serten atake pour senp rezon. Akoz ler zot vin kot, nou dir sa accident and emergency, oubyen annan dimoun i konn li konman casualty, i sipoze pe war bann dimoun irzan. Ki fer, si ou annan en douler depi en semenn, de semenn pase, en boubou, en latou ki pa grav, i pa emergency. I pa emergency. Ki fer, ler nou fer nou triyaz, kantmenm ou'n ariv boner, sa dimoun ki nou santi, dapre nou protokol, dapre nou polisi, i pas konman sa ka dirzans, ou pou bezwen espere. La menm ler ki plis agresivite i vini. Sa ki fer sa fristrasyon la. Fristrasyon, epi ki bokou dimoun i servi bann langaz obsen. Menm si dimoun i vin difisil, ners ti kapab tackle sa sitiasyon. Me mon donn ou en legzanp tipik. Mon ti lo scene casualty yer swar, zis pe get en pti pe louvraz mannyer i deroule. De koup in ganny diskisyon, toulede i agresiv, in vin lo sant, toulede i anba lenfliyans lalkol, ki zot esanz parol a lot, zot pa pe koz ek ners zot. Dan casualty selman. Zot pe esanz parol a lot, otomatikman, lanmen enn pou leve. Pe senyen, in ganny blese, so ners i bezwen vin ver li pour dir, madanm, atann en pti kou, la, ou bezwen involve lafors pour kapab tir enn, pour kapab donn swen lot. Me sa bann parol ki sorti, i afekte performans sa ners. Akoz i en imen, sikolozikman ou pe abize ek bann parol obsen, an menm tan i bezwen donn swen ou fanmir. So, sa bann keksoz ki pe ariv bokou. Latant, espere, akoz ou pa ganny kategorize konman sa ka dirzans. E ou, mon konpran ou, ou pe get li lo en lizye en dimoun ki mwan mon malad. Sa ners la i pe gete, pe get li lo lizye en profesyonnel ekel ki mon pou fer al avan. E sa bann bokou bagar ki pe arive la. Nou napa ase pasyans, e mon krwar piblik i bezwen konpran pour dir ler ou vin aswar kot en ka dirzans, ou bezwen en keksoz ki vreman ou santi, ou pa pe kapab espere ziska demen bomaten ki bann klinik i ouver 8 er. Se sa, sa landrwa i ouver la li. Pour bann ka vreman irzans, pa pour en latou. Ki kapab espere. Ki kapab espere. E ners, zot menm, zot annan de kalite group. Zot annan ners, bann ners ki dan kominote, e apre ners kot bann frontline menm, parey dan ward, dan bann lezot, dan ward, dan klinik osi, devan kot casualty parey nou dir ki en pwen konsern. Koz en pti pe lo sa bann group ners, zot fonksyon. Bann ners lo kote kominote, zot enportan parey bann ners dan ward, me zot fonksyon pou en pe diferan. Zot al plito ver lakominote pour prevansyon, kontrol. Ler zot in pa kapab kontrole, la ki zot negosye pour pasyan ganny admit, oubyen zot ganny refer kot bann spesyalis. Zot get bann progranm zanfan, fer sir bann zanfan i an bonn sante, zot donn vaksen, zot al vizit bann fanmir kot lakour, zot al vizit bann dimoun ki zot in ganny serten referans, si in admit ek lopital, in anvoy ver zot, pour zot fer sa kontinite, bann ki a risk, i ganny bann priyorite vizit, epi bann routine vin bann madanm ansent, konsiltasyon in desantralize, pe al ver dimoun dan zot kominote. Tousala bann ners kominote zot fer. Par kont, zot anrezistre konman en ners, me kot zot in ganny plase, zot fonksyon i vin diferan, tandis ki dan lopital nou get plis sa swen ou malad, pour nou ed ou, pour reabilitate ou, pour ou kapab retourn ver ou kominote. La bann ners kominote i pran lerele. Isi Sesel, ners i pli gran group lafors dan Minister Lasante. Ki bann lezot kontribisyon en ners i kapab anmennen pour delivre servis lasante? Be byensir, bann ners i bann teknisyen. Zot kapab osi pe war nou bann defi, nou bann gap, zot kontribye avek bann personnel ki dan management pour ede pour devlop bann policies. E zot osi kapab fer zot odit dan zot landrwa pour zot adres zot bann gap. Zot kapab bann researcher dan zot own right. E i annan bann sitiasyon kot in arive ki en ners i vwar li pe fer louvraz en dokter? Mwan, mon pa pou dir zot fer louvraz en dokter, zot kontribye, akoz i annan serten aktivite ki en dokter i fer, ki ners in ganny train pour fer. Ebe, zot compensate louvraz kanmarad, akoz ners i annan son limit ki i sipoze practice. I pa kapab zanmen fer louvraz en dokter. Me dan labsans en dokter, i annan serten gid ki pou dir ou konman si sa dokter pa lo site, sa pe ganny tel sentonm, ki ou kapab konmans fer konman en first aid, ziska ler sa dokter i ariv lo scene. Ki mannyer zot mezir performans en ners? Be, pour nou kapab mezir performans en ners, nou sipoze get li dan son scope, sa kalite ki in ganny train pour li fer, epi nou devlop bann standar pour nou mezire sa ki i pe fer, si i akordans ki i sipoze fer, e son kalite mannyer i fer. Nou kiltir, mon pa konnen si ou'n remarke, nou kiltir deplizanpli i sanze e dimoun i ekspekte keksoz pli o nivo, e zot ekspekte keksoz vitman, sirtou bann dimoun ki vin kot klinik, zot pa le espere, zot le keksoz la pour la. Be dir nou, eski i annan en moman kot en pasyan ouswa en manm fanmir in deza vini, vin kot zot, kekfwa bann frontline oubyen kot casualty, in deza vini pour felisit zot, menm anmenn en mo konpliman lafason ki en ners in delivre son servis avek zot? Mon pou dir ou, toultan, toulezour nou pe gannyen. Either par en phone call, i annan ki ekri direk o nivo minis, i annan ki ekri o nivo CEO, i annan ki anvoy bann kart, kekfwa si ou'n pas dan bann ward anler, zot konstan display sa bann kart thank you. Par kont, i annan pozitiv ki antre, epi ou ganny bann rapor negativite ki ners in fer anver zot dapre zot leksperyans. Once nou ganny sa bann keksoz, nou sey adrese kwa ki'n fer sa sitiasyon vin pour sa dimoun pa santi li satisfe. So, both nou bezwen rann larepons sa dimoun, at the same time, nou bezwen counsel sa staff ki'n rankontre sa difikilte. Anmenmtan, prezan, si fodre devlop bann standar, akoz sistenm osi, ou pa pou get zis sa ners, ou bezwen get sa lanvironnman travay, sistenm li menm, ki'n fer sa sitiasyon arive, pour nou kapab korize. So, nou welcome bann kritik konstriktiv pour nou kapab ede pour avans devan. Ki mannyer en ners i fer, ki bann keksoz ki zot fer pour zot kapab reste azour avek lenformasyon e bann nouvo detay, nouvo lenformasyon ki pe sorti? Ok. Tou bann ners i ankouraze bann ki kapab al online, zot al online. Lo kote, dan nou lofis, nou organiz bann training vizavi pour zot kapab mentenir zot, nou dir sa zot CPD, zot konpetans, akoz parey ou konnen, konmela lontan, ners ti anrezistre pour lavi. Konmela ou bezwen license pour ou kapab pratik ou profesyon tou le 3 an. So nou bezwen kit zot azour ek nouvo devlopman oubyen nouvo maladi ki pe aparet, oubyen bann ki'n deza en bon pe letan nou pa pe rankontre. Nou bezwen devlop bann sesyon, menm o nivo zot unit, zot fer bann diskisyon antre zot. Ou ti pe koz training zis apre, avan sa, be NIHSS, ki progranm ki zot ofer? NIHSS i sa landrwa ki delivre nou bann training, nou kapab dir bann training formel. Tou nou bann ners ki le fer bann progranm, bann letid pli avanse, normalman lo kote minister, nou travay etrwat ek NIHSS pour dir zot nou demann ki nou ti a kontan. Depi lannen pase, Desanm, nou annan en group 22 ners ki'n swiv en kour avanse dan pe spesyalize pour zanfan. Nou annan ners ki'n swiv en degre dan nursing zeneral. An se moman la, avek Liniversite Chamberlain, nou annan en group nef ners anviron ki pe swiv zot kour avanse o nivo masters. Tousala nou pe esey ankadre nou ners pour nou kapab annan en varyete, akoz ler ou en ners, ou annan en limit fer desizyon. Pli ou ganny bagaz, ou kapab fer desizyon pli larz, travay pli pre avek ou dokter, ou dimoun ki donn latizann, akoz ou kapab balanse. Taler ou ti demann mwan en kestyon si nou war ners pe fer louvraz dokter. Mon pou dir ou non, mwan. Akoz ou bezwen travay ansanm. Si mwan mon vin lo en literatir ki pe dir mwan serten keksoz lo en kondisyon en pasyan, ou konman sa dokter, mon pe relate ek ou, ou mon war ou konmsi ou lo en lot laliny, nou dyaloge, epi nou vin lo en konsansis. I pa kestyon sa ners pe fer louvraz sa dokter. I toultan bezwen annan en dyalog avek either ou dokter, or en fizyoterapis. I enportan pour nou ners konnen pour dir nou pa nou tousel, nou en tim. Akoz sa pasyan li dan milye li. I pa sipoze annan konfli mwan ek dokter. Nou sipoze pe get lasante, byennet sa pasyan. Ki pli o degre la aktyelman zot annan parmi bann ners? Pli o degre ki nou annan la aktyelman, bann sirtou ki dan klinikal, nou pe dir dan pratik, nou annan o nivo degre. Me byento la, nou pou annan o nivo masters. Nou annan bann ki'n fer masters tou, ki dan clinical, nou pou dir sa. Me i annan pe bouz dan pozisyon administrasyon. So nou bezwen ankadre nou ners, fer balanse dan tou bor. Byento la, nou pou annan en bon group ners avek degre. Apre, lefe ou pe koz lo training, lontan parey bann mwan ler mon ti antre lekol, ki konmela i apel NIHSS, nou ti fer sertifika. Aprezan, NIHSS pe ofer diplonm. Vedir tou sa bann nouvo rekritman ki sorti kot lekol, zot retourn kot nou ek en nivo diplonm. Me par kont, mon le salye bann ners parey mwan, lezot ki'n train sertifika. Zot sertifika i ekivalan ler la pe evalye. Preske en diplonm. E selman parey ou bezwen al bridge sa gap ki SQA i donn nou, pour ou kapab vin en diploma. Ki byento nou pou annan bann ners ki pou deza la, ki pe zis upgrade zot sertifika pour vin nivo diploma. Ki bann incentives ki Minister Lasante i kapab ofer en ners pour ankouraz en ners pour reste dan sa profesyon? Mon pou dir, i annan en bon pe letan Minister pe fer son mye. Malgre nou donnen, me sa demann pa satisfe. I toultan o. Mon krwar i normal dan imen. Ler ou donnen, apre en serten ler, ou le met en lot blok. Me selman Minister pe reviz en pe zot scheme of service. I annan serten eleman ladan ki'n ganny adrese, sirtou bann allowance. E lo kote saler, entry point, nou ankor pe debat lo la, akoz i annan bokou diskisyon pour fer ek finans, akoz mazinen nou ners, nou annan en gran group Kanmenm bann ners annan ler i pe demande, i normal pour sey balans ou saler, kalite travay i pli demande. Ki ler mwan, si mon pou konpar 41 an pase ek la, i annan en gran diferans. Keksoz i diferan. I diferan. Me prezan ki nou pe revize, zot night duty allowance pe ganny revize, sorti 80 roupi pour vin 200 roupi, pran lefe la. La, sa lannen. An Avril. An Avril la. In fini pran lefe. Fini pran lefe. Apre, zot bann allowance parey ou ti tann Minis ti anonse, epi ti annan en progranm lo la ki'n mont 3000 roupi. Me selman ki nou bann ners pe demann sa pour antre dan zot saler antre, pa konman en allowance, ki nou ankor pe fer bann legzersis. Epi, otan ki posib, nou donn zot bann pti attachment, ler i annan, pour ganny bann ekspoze deor, pour zot vin konpar ek nou sitiasyon, kwa ki nou pou kapab pran kot zot in aprann, pour enplimante. Epi, toultan annan en kominikasyon ek zot lo zot demann. Epi training ki nou pe, en gran incentive pour nou, ki nou pe konmans ganny aksepte, ki nou'n travay bokou lo la. Mon rapel nou negosye pour ners sorti lo sertifika pour vin diplonm, diplonm nou pe ariv degre, BSc, BSc nou pe annan en group ek masters, i annan en group ki'n spesyalize. Tousala i bann means of incentive ki mon krwar bann ners i bezwen apresye. A ler aktyel, konbyen ners? Kantite ners zot annan? A ler aktyel, nou annan anviron, mon pou dir, 500. 500 ners. Dan pei? Ki pe travay ek nou. Both kominote, lopital. Me selman zot ganny divize akoz mannyer zot ganny poste. I annan ki dan ladministrasyon, i annan ki dan kominote. Kominote, actually, i pli pti git workforce ki nou pe sey travay lo la, akoz prevansyon i merit annan plis dimoun. Zot annan zot 187 ners pour kouver kominote antye, mon pe koz ou Praslin, La Digue, dan tou. Dan lopital li menm, an kontan bann klinik spesyalize, nou annan 318 ners. Vedir, sa laspe ki nou bezwen konmans reverse la, pour nou anpes dimoun malad, anvoy plis dimoun o nivo kominote. E savedir, malgre sa 500 ners, savedir zot napa ase resours menm, zot pe rod ankor plis? Wi, ler ou get sa 500 ners, i annan ki pe aze, ki pou exit. Nou bezwen agree ki ler ou'n ariv dan ou 60 an, lafors i desann. I desann. Leksperyans i la. Nou annan diferan kategori, nou annan ners kanmenm i form parti sa 500, me zot annan serten malad ki anpes zot fer serten prosedir. I ners an total, me sa kalite ki nou pe bezwen, nou annan demann. E si ou pou pran ners, epi nou annan sazfanm, lo kote ners ki pe pratike konman bann sazfanm, nou annan en gran demann aktyelman la. Akoz nou popilasyon, ler nou pe regarde, i aze, si ou pran maternite. So nou bezwen bann relev. So byento ankor, ners menm zot lavwa, se ki zot in fer demann ki napa ase zot, e ki tou kou nou pe dir napa ase midwife, sazfanm dan maternite. So nou negosye ek NIHSS, nou partner, byento la i ava annan en group ki ava al fer bann ki santi annan sa abilite, i pou kontan fer sa travay, i ava fer son aplikasyon pour li al fer son letid, pour li vin en sazfanm. Akoz ler ou en ners, i pa vedir ou en sazfanm. Ou en ners. Ou en ners, ou en ners. Wi. Ou bezwen al al fer letid an plis pour ou vin en sazfanm. Ou kapab toulede. Me selman pour le moman Sesel, nou pa pe fer, nou dir sa direct entry. Ou al fer zis sa midwifery. A longer ditan, maybe, sa i ava ganny en demann. E tourn en pti pe lo Lazournen Enternasyonal li menm pour bann ners, koz en pe lo bann aktivite, si i annan ki zot pe fer, akoz i tonm le 12 Me, ki bann aktivite ki zot pe fer pour komemor sa zour? Pour komemor sa zour, akoz nou'n travay ansanm avek Lasosyasyon Ners, nou menm nou dan Minister, kot NIHSS, en reprezantan, apre Council pour ners ki anrezistre license. Ki en group, nou, nou'n fer serten desizyon ki nou'n enkli sa progranm Bonzour Sesel, zot in annan en progranm dyalog an direk ankor pour koz sa bann sitiasyon ners. Apre, lasosyasyon sirtou in organize, in bouz Praslin pour nou ganny bann ners Praslin, La Digue, zot in al fer en lanmes lo Praslin Dimans pase, zot in fer rankont apre ek bann ners, ankor pour donn zot sans dan sosyalize, pour dir zot pti konsern, annan en dyalog, ki zot pa santi zot tousel, mon krwar en bon linisyativ. Lo kote Mahé, Praslin, La Digue, tou dimoun i welcome pour zwenn ankor lasosyasyon. I pe fer en konferans kot ICCS depi 8 er a midi. Kan sa? I Sanmdi le 11. Le 11. I pou involve tou ners, tou partner pe join in pour pran par pour sa diskisyon. Apre Dimans, parey labitid, nou pa kapab les sa enn ale, nou annan en lanmes Katedral. Katedral Immaculée Conception. So, i annan, byensir, bann ners ki pe travay. Byensir, bann ners ki pe travay osi, nou'n mazin zot pour anvoy en pti keksoz pour zot o nivo zot unit. Epi pour bann ki kapab, lo apremidi ver 3 er, nou pe fer en pti gathering ankor. Pour bann ki pou kapab sorti dan travay, en laranzman i ganny fer pour nou zwenn ankor pour selebre sa zour. Ki laspe pli challenging pour zot kapab arive satisfer demann en pasyan? Bon, pour dir ou bann laspe pli challenging ki annan pour nou satisfer pasyan, i pou depan sa pasyan ki devan ou. I annan de ler ki difisil, ler en pasyan nou konnen son sitiasyon malad, nou dir sa i terminal. E zot ankor dan sa, nou pou dir sa, zot ankor dan sa laspe denial. Zot pa ankor aksepte zot kondisyon. Vedir demann ki zot lekspektasyon i ankor o pour zot gerizon. E nou, nou war li difisil pour kapab fer fas ek sa, e kapab sa pasyan li menm, sa kliyan, oubyen annan de ler kliyan ou pasyan i konpran, me fanmir, akoz ou pa pe deal zis ek sa kliyan, ou pe deal ek son fanmir. Fanmir kapab fer li pli difisil si napa konprenezon. E bann ka difisil annan de ler, letan fanmir i le pran kontrol sa kliyan, ki ankor son lespri i ankor sound, i ankor kapab fer son desizyon, me i annan friksyon ant fanmir avek pasyan. So, bann pti dezakor la. Bann dezakor, i fer li difisil pour kapab manage sa pasyan. Anmenmtan, ou bezwen pran konsiderasyon sa bezwen sa fanmir. So, i vreman annan de ler ou war ou dan en sitiasyon vreman difisil. Letan nou pe koze, Madanm Hoareau, annan en pti teks ki tonbe, i dir, "Bonzour Carole, bonzour. Pran en legzanp Praslin, zis ler ou al met ou non kot resepsyon, sa dimoun ni bonzour i pa dir ou, sanmenm sa pasyan i ankoler." Nou ti pe koz en pe lo bann zafer fristrasyon pli boner. Zot gannyen bann... Nou gannyen, wi. Me selman, ler zot al met non lo sa resepsyon, ou konnen, dimoun i annan en gran persepsyon lo ners. Sa, akoz nou dir ners i dan sa, i devan toultan. Pa neseserman en ners ki lo resepsyon. Me alafen di zour, sa ners ki pou ganny plis latak personnel. Wi, mon pou dir wi, kan en ners osi ki pe vwar dimoun, nou pe travay for lo customer care. Mon pou avoue ki vreman, i pa 100%, me i toultan annan sa pti group ki prezan ler sa i arive, i fer annan lenpak lo sistenm an antye. Se ki zot bezwen annan sa kourtwazi, ki ler dimoun i vin devan ou, kekfwa vre zot preokipe, zot in vin la lo sa resepsyon pour vin fer serten keksoz. Prezan, mwan, mon aparet devan li. E li sipoze annan sa abilite pour li acknowledge sa dimoun. Kanmenm de pti segonn, lev latet, dir bonzour. Lev latet, dir bonzour, si fo ou a dir li, atann en pti moman, mon en pti pe busy, en dimoun a vin vwar ou, or mwan menm mon a retournen. I annan, mon pou agree, i annan mankman. Me selman nou pe esey fer nou mye pour travay dir, pour amelyor sa sitiasyon. En lot pti teks ki dir, bonzour Carole, demann Miss Hoareau si i pa krwar ki dan ladministrasyon ti a bon met bann dimoun an deor pour fer sa louvraz olye pran ners ki nou konnen i mank bokou pour travay lo bann ward ek klinik. Mon a dir mersi sa madanm ki'n dir sa. Ankor, i annan ledikasyon piblik pour nou fer. Pran en dimoun parey dan post lofis kot nou. Ou bezwen en ners pour kapab delivre. I annan progranm, zot pa dan ward. Pour devlop progranm, parey ou ti demann mwan en kestyon pour konpetans sa ners. Sa ners. I pa pou kapab en dimoun an deor. I bezwen sa ners. Be at the same time, nou bezwen, ler nou pe fer, nou pe upgrade sa bann ners pour zot ariv sa nivo. Ki fer dimoun annan sa bann reper, akoz annan mankman deor. Ki vre, i aparan. Akoz lo en shift. Pran en shift, en serten ward, aktyel nou pe fer serten survey pour nou gete ki pli bon meyer pour nou adres sa. Ou annan 43 pasyan. Ou annan kat ners, ou annan de asistan. I pa fasil ditou. Sak pasyan i sorti dan son fanmir, i annan son kalite kiltir. Kalite personalite, son kalite konportman. Vwala. Sa ners osi sorti dan en fanmir, menm ki nou dir, ler nou vin travay, otan ki posib, nou kit nou problenm pour nou, kot nou. Imen, imen. Kekfwa in fer en zefor pour li vini, me i pa en leskiz. Nou bezwen rode ki mannyer nou ed zot. Akoz ler ou'n donn li en ward plen, ou napa ankor ners pour donnen pour ede, ou pou annan, ou pou ranforsi ek asistan ou, asistan i annan en limit ki kapab fer. So, lo kote ners, mon pou dir ou, i pa fasil pour mwan pran en dimoun, pa mwan, pour minister, pran en dimoun an deor pour vin fer sa louvraz. I bezwen lofis, or dan progranm, or kot zot pe dir sa bann lofis, sa bann dimoun. Nou sipoze pe travay lanmen dan lanmen ek sa bann dimoun ki deor pe ekout zot problenm, pour gete ki meyer nou anmenn sa kot minister pour nou rezoud sa sitiasyon. Me demann i la. Akoz aktyel la, bann dimoun parey i fristre. Nou annan bokou, nou annan 78 ners etranze ki pe ed nou. Parmi sa 500. Parmi sa 500 la. Ki pe ed nou pour delivre sa servis ki nou anvi. Sa bann ners i byen kalifye. Zot fer byen zot travay, me le problenm ki nou bezwen konstate, zot annan sa problenm langaz. E dan nou konteks Sesel, nou annan dokter dominan ek etranze. Ners i etranze, nou dimoun i kreol. E i annan ki kapab koz pour li. Me i annan, la menm laretar i vini prezan. Once sa ners pran en baryer, bezwen al rod sa ners Seselwa pour vin kominik pli byen, eksplike. Retar i vini, fristrasyon i vini. Komosyon i vini. Vwala. I annan en kantite keksoz ki nou pe esey survey pe war akoz sa bann keksoz i arive. Me i annan keksoz ki ners li menm, nou pou bezwen ankadre zot, ki zot pa reakte dan sa bann fason. Me i annan keksoz ki pou an deor zot kontrol, ki management ansanm ek zot, nou bezwen rode koman yer nou pou adres sa bann sitiasyon ki ozordi nou pe fer fas avek. E dan nou pe koz sitiasyon zisteman osi, apre i annan sa konsern, sa konplent kot letan, dizon, mon a pran en klinik, petet casualty osi, kot ners napa idantifikasyon lo zot, ni nimero, ni zot non. Apre ler keksoz i arive, i al pli lwen, ou bezwen demande, be lekel sa ners? Mon pa kapab dir ou lekel sa ners, akoz i napa idantifikasyon, nou pa konn son non, ni en keksoz ki pou dir mwan lekel li ti en ners sa zour, wi, me selman plis ki sa mon pa pou konnen. Mon pou dir ou, wi, ankor en keksoz ki nou'n idantifye. Nou ti deza annan, pour en rezon ou en lot, sa bann badge nepli egziste. Nou'n diskite a fon la avek management. Akoz? Ki zot dan en proze pour zot al rekonmans fer badge. Pa neseserman pour ners, pour tou kad travayer. Akoz mon dir ou i enportan pour tou kad travayer? Akoz once ou war mwan dan en rob blan, mon bezwen en ners. Pa neseserman mon en ners. Me selman pour idantifye ou, pour ler dimoun i anmennen, nou osi nou pe konnen lekel sa ners, then i enportan pour nou annan nou badge. Nou pe antisipe ki avan lafen sa lannen, nou pou'n kapab, sirtou pour nou bann ners, fer zot ganny en badge ki kapab rekonnet lekel mon pe koze avek. E avan nou terminen, prezan i annan sa enn ki mon anvi demande, i annan ners ki kapab, ben, bon, pe letan zot ners, bon, pe letan zot pe travay, ki annan serten dezapwentman, zot montre zot pa satisfe, menm si zot en ners, zot pa satisfe avek zot louvraz pour le moman, konman en ners, zot montre zot dezapwentman pour serten kantite, plizyer kalite rezon. Eski sa bann ners i vin devan zot, e si wi, ki aksyon ki ganny pran la? Mon pou dir ou, i annan en bon mazorite i vin devan nou. I annan menm, zot pa pou vin ver nou, pour zot, zot in fatige demande, sa ki zot pou dir, zot pou al pli o kot management, ok? I tou depan ki fristrasyon sa dimoun. I annan pa santi li konfortab dan son lanvironnman travay, i annan pour en rezon oubyen en lot, zot ankor pe dir zot saler pa rezonnab pour sa louvraz ki zot pe fer, ki pour sanmenm sa rezon. I annan serten keksoz ki nou, nou kapab fer lo kote lofis. I annan keksoz ki nou bezwen rele sa bann keksoz avek management, me sa bann keksoz i pran letan. Akoz desizyon pa ganny pran zis kot nou. Me bann ki nou kapab atake ozordi pour demen, nou sey fer nou mye. Me ou pa pou zanmen arive satisfe tou ners. I annan ki pou santi li satisfe, i annan ki pou pa satisfe, i annan ki pou demann son transfer. Me selman mwan mon get li ek en lizye pli gran. Mwan si en ners i sorti dan gouvernman dan prive, dan gouvernman i al dan prive, i still pei pe benefisye, si i pe kit pei pe al an deor, i en konsern. Me i pe travay ek nou dimoun, zis en nouvo lanvironnman. Me nou prezan nou bezwen fer sir nou ankadre nou landrwa pour nou kapab annan konpetisyon ek deor. En pti teks ki'n tonbe, i dir, bonzour, mademwazel, klinik, la i pe tous klinik Les Mamelles. Klinik Mamelles, i annan en nurse assistant ki ti cleaner, ki pa'n zanmen al lekol, e la i en nurse assistant. E enn de kestyon osi ki'n leve, ki pe dir, i annan zis ou war en dimoun, ou war li pase en pti moman, ou war li dan lenz. Ki ler sa enn in vin ners? Eski ou okouran sa enn la, Les Mamelles la? Asi, ners, pour vin en ners, fodre ou'n fer ou training, fodre ou'n anrezistre kot council, e council donn ou go ahead, ou kapab pratik ou nursing. Si ou pou demann mwan en asistan, anyway, sa dimoun kekfwa i frekant klinik Les Mamelles. Akoz piblik i bezwen santi ki mwan, mon annan en bon bagaz ledikasyon. By virtue lavi mannyer in tret mwan, mon bezwen al travay, mon al en cleaner. Ler sa dimoun in santi li in stab, i santi i kapab vin en, akoz in obzerve ki pase la. Ki pase, i war ki pase. In anvi konmans mont li. In vin aprose, in fer son interview, i meet sa kriter pour li antre konman en health, i pa pou antre konman en ners, akoz ners fodre ou al training. I pou antre konman en healthcare assistant. I pou annan sa labaz, epi nou donn li in-house training. Apre la, formelman, nou pe konmans bann training pour zot konmans al kot NIHSS. Pour zot ganny en formel. Me trwa kar ditan bann asistan, zot konmans ganny atase ek en dimoun, zot ganny coaching lo sa landrwa kot zot travay, epi nou organiz bann sesyon pour zot. Nou get zot bezwen, nou adres zot gap. I pa vedir akoz nou annan ners aktyel la, ki ti asistan, ki ti cleaner, ozordi zot en senior nursing officer. Me zot in konmans balye, zot in santi zot annan, i annan menm zot ki nou ankouraz zot al kot ADEC, al fer zot preparasyon pour zot annan en pe plis konesans lo koze, lo ekri. E nou swiv zot de pre. So wi, i annan sa bann kategori dimoun. Pa ners, mon repete, me konman asistan healthcare. Dernyen text ki mon pou pran, i de text, mon pou fer li vin en sel pour nou terminen. I annan dir, bonzour Carole, mon tir sapo avek bann ners, me selman zot ganny mal peye. Apre i dir sa enn, i dir bonzour, sanmenm zot fristre e en ners ti merit ganny omwen 18 000 roupi par mwan e nou ti pou ganny bokou ners. Ki ou panse lo la? Lopinyon? Mon lopinyon ti pou byen. Mwan, mon ti pou rekomande pour ners ganny sa bann kategori lapey. Me selman, kekfwa i annan ners ki pe ekout mwan, zot pa pran sa byen. Minister, i pa cater zis pour ners. I cater pour diferan profesyonnel. Me selman, nou ler nou pou lager, nou pe lager pour nou profesyon, pour nou monte. I vreman sa labaz ki en ners i antre lo la, mwan, fransman pou dir ou, mon santi li ankor tro ba. I demann elev li. Par kont, sa saler i ba. At the same time, minister pe sey regle pour lezot travayer osi pe kriye laba. Zot saler i ba. Me selman, bann ners, i annan serten kategori, zot konmela, apard zot lapey, lontan ki nou pa ti gannyen, si ou annan en diplonm, i annan larzan ki al avek. I ganny kader la. I ale according to sa sertifika ki ou annan. Depan lokasyon, ou annan en allowance ki ou gannyen. Si ou fer shift, ki fer zot larzan a lafen di zour, sa ki zot al kot zot, i en package, mon pou dir, ase rezonnab. I pa vedir i sa package ki ou ti pou anvi, me selman pour le moman i rezonnab. I sifizan, ou pe dir? I pa sifizan, me ler ou pou konpar li, i en lapey ki ou pou anmenn dan lakour ki ase rezonnab. Ler ou konpar lezot kader, me selman ners i very demanding, toner, loraz, mankman, ou pe ganny kriye. Sa bann rekonesans ki merit annan en pe plis. Depandan. Met en ta zefor, Madanm Hoareau, sa bann ners. Zefor, wi, en ta. E en ta, mon pou dir ou, wi, aktyelman la nou dan kriz. Nou dan kriz ki nou war nou ners pe double pour kapab met demann dan bann ward, dan kominote, kot nou donn servis. Vedir nou pe dir ou pe fer en long shift. Me sa ki al avek sa pti bout pour fer sa long shift, ankor zot pe dir pa ase, ki vre, me selman reasirans ki mon pou donn mon bann ners, se minis avek lezot management pe get etrwat bokou ki mannyer pour renimer nou bann ners. Ek lasosyasyon osi ki par deryer ki pe reprezant staff welfare, mon panse zot ankor pe swiv sa de pre. E nou osi lofis, nou pe sey fer nou mye pour diskit lo sa package ki gradyelman i annan serten keksoz pou ganny fer byento. E i pa ase vreman. Akoz en ners antre ek en saler 7000 e kek, i vreman ba. Me selman si ou kalifye ek sa bann allowance ki pou sou saler. Me sirtou si ou en ners dan kominote, lapey i pou pli ba, akoz pa tou benefis allowance ki ou pou resevwar. Ki fer ou lapey i rann ners fristre. Akoz louvraz i ogmante, me lapey i reste parey. Napa sanzman. Nou pou kapab annan largiman pour dir ou erdtan travay 8 erdtan, me sa kantite demann ki annan lo ou. Zot fer plis ki 8 erdtan. Laplipar ditan, zot bezwen fini ek sa ki ou pe fer la. Byen rar ou pou kit le relev ek en lot. Akoz kan mon pou le kite, parey mon, sa skeletal staff ki pe antre, i pa pou ase, ki fer ou bezwen reste ziska en pti pe pli tar. Selman lo kote zot ward management, this is one advice, zot menm zot as a leader, zot bezwen kapab en zour ki ou ward en pti pe trankil, ou compensate sa ners. Vwala, Madanm Marie-Antoinette Hoareau, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten pour nou koz en pe lo sitiasyon ners, malgre i Lazournen Enternasyonal bann Ners, me selman nou'n war bokou defi, bokou difikilte, me selman annan keksoz osi ki bann ners i fer byen. Me selman mon kontan mon'n ganny ou la bomaten e mon pou dir ou bon kouraz, ou ki principal laba avek ou bann ners, bon kouraz e bonn zournen ozordi. Mersi Carole, mwan osi mon byen kontan pour la ek ou ozordi bomaten.